Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, saya Suhatri Bur, SMM, Bupati Padang Pariaman, yang juga merupakan pengagum beberapa sosok-sosok tokoh-tokoh. Salah satunya adalah Bapak Haji Mahyudin, Sarjana Ekonomi, atau lebih dikenal dengan Haji Buyuang Kenek Putra Minang. Namo ambo Mahyudin. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, di-subscribe, karena subscribe itu gratis. Dukung channel kami dengan subscribe, like, dan share. Karena berbagi itu ibadah. Let's Namo ambo Mahyudin, panggilan biaso Buyuang. Alhamdulillah, ambo lahir di Limpato, Kecamatan Tujuah Koto, Sungai Sariak. Jadi, ambo adolah anak seorang petani. Namo ayah ambo almarhum Haji Sidi Mehja, ibu ambo almarhumah Hajah Nurelan. Jadi, ambo samanjak mulo ketek, ambo diasuah dan dididik oleh urang tuo ambo dari kecil sampai ambo baumua 8 tahun, ambo masuak SD tahun 1969 di Limpato. Jadi, dengan ado semangat dan pelajaran atau didikan dari urang tuo ambo, alhamdulillah, di kampuang jadi mengikuti, yaitu petani. Jadi, ambo setelah pulang sekolah, ambo barangkek untuk gembalo sapi, itiak. Itulah karajo ambo saban hari. Lah masuak lah tu dulu ah. Gi. Yo. Salah dalam, Gi. Ang kato manaki ka den, den kato manurun ka. Ah, baa kau nak mangecek mak kau teh? Kan teh ado. Yo, mangkonyo den mangecek ka ang, mangecek ka teh ang tu. Baik, ya, Nek. Lah sudah tako hari ni. Minta tolong sarayo ka duo urang lai untuak basiang sawah nan di balakang ko. Jadi, kalau manggaleh garam, Buyuang lai bagi kiro. Untuang-untuang barubah nasib kan, ka sawah-ka sawah juo, tapi kan ndak lamo. Ha, Jo, bawa lu dih. Ya. Kayak biaso. Ya. Ha, kau bos tu. Ko lah nan kalimo mah, Jot. Kalau nan kaanam bangkrut, Niang lai ko mah, Jot. Selo lah, Niang. Ado tender ko, tembus tender ko, lunas utang ko, Niang, sudah tenang, Niang. Tender ka tender je kecek ka Jot. Ciek je ndak salasai tender ka Jot tu doh. Mangalo paja ko siko. Tiok suduik ado je. Kama den ka lewat tu. Wah, Jo! Ka Jot. Di siko, Jot. Oh, panek cari, Jot. Jadi, baa tender tu, Jo? Tender mah panjek lah. Ajo panjek ka panjek, eh, Jo. Ko salah panjek, eh, ko. Barang ajo, kambiah tu panjek. Kambiah tu panjek. Salah panjek awak, panjek urang, Jo. Bantuak ko sia lo ka mamanjek sumbarang. Rugi urang, eh. Apo mukasuik ang mambayar utang di kadai? Cari namo ang. Baa kok cari namo, eh? Ado mukannyo lo pitih, ado pitih den 5.000. Mako den bayia, beko den jua lai. Yo gitu. Kalau sarancak-rancak yo, utang ko rancak dibayia. Ah, kalau lah salasai utang, aman lo kajo. Garam, garam, garam. Yang iduik kurang asin ko garam yo. Rapat-rapat ka Danau Toba, ka Medan Tanah Lalili. Kasih rapat yang belanja, tolong bungkus yang membeli ya. Ha, ko iyo padiah awak ka Jot. Laku garam ka Jot ko. Wah, kali awak bana. Kalau Buyuang sajo mangecek gudang garam kini baa. Tu kade, Bah? Yo kan anggota lai dong. Adi, bali baru deh. Jadi. Pikia-pikia bisa ambiak oto. Selamat datang, Bapak. Ada yang bisa kami bantu? Ah, ambo nio maurus pangambilan oto koperasi ko lah. Oke, tunggu sabanta awak cek deh. Ah, jadi. Ah, ka bayia. Ko jua, ambo ka jua oto se nah. Oto, oto nan ma jua? Oto nan babali patang. Teh, Yuang pai marantau lu, Teh. Tolong se doa-doaan Yuang di rantau. Di rantau urang nak, yo. Pandai-pandai nyo jadi.